Kiambote kieno, mono nkumbu ame Mbuta Ngizulu, ye ngiena nlongi wa Kikongo. Mama mena maki. Diadi diena diki. Diki dimosi, maki mamingi. Tuna tanga maki mama: mosi, zole, tatu, ya, tanu, sambanu, nsambwadi, nana, vwa, 10, 11, 12. Donc, vava twena ye maki 12. Alors, ma question, qui peut compter à partir de 12 jusqu'à 20 en kikongo? Mettez-les en commentaire. Matondo ye lusala, kiambote.